Lo maloya mèm, ansien tan, avan kamarad Paul, kan lavé rant dan lo klandestin, moin lavé in vié kamarad, ma té zoué, ma té in mizisien. Té zoué avèk li dan son orkès, lorkès maloya mèm. Mé la, plito aprofondi avèk li. Mé apré, a in moman doné, kan la réprésion la plito bafoué lo maloya, la sikonm in ti pé, pandan in sèrtin tan. Mé lavé in bo zour, nout kamarad Paul, dan lo mouvman politik, in sé zour, nou la désidé fé dé ou troi zèr tan pou rèktifié dé troi problèm ansanm, épi dé troi kamarad, nou la mont in pé, d'alé o 19èm kilomèt. Mé dan se périod-la, lo kamarad té fine manz lo ti zanbrokal, poi avèk lo ti rougay sosis, konm i di lo provèrb, é nou la antrinn diskité, bin, la poin rien a fèr. Bin, lo kamarad i di, Viri, i di, ou koné maloya, ou ? Mi di, mé non. Mi di, ansien tan, moin té i zoué dan in orkès maloya, mé lo kamarad lé mor. Mi di, nou la ni zoué an 68, an 69 avèk de la kour de Rio Saint-Denis. I di amoin, i fo éséyé de fé nawa. Mé banna la pri lo ti kès karton, lot bièr pou nou boir, épi shakinn dé kiyèr. La bat. Mé la, nou la komans a rokomans lo maloya, santé. É tout suit, banna la pran in idé, di, mé Viri, piske ti koné fé lo maloya, sé sa mèm ki mank anou isi. Di amoin, éséy de fèr. Di amoin, éséy fèr, form in group. Mé apré, o bout d'in ané ou dé zané apré, la, lo moman dé zéléksion, an 70. La, nou la komans avoir in komine démokratik, é konm o Por, La Posésion, Sin-Lwi. Mé la, tout suit, lo kamarad Paul la di amoin, i fo éséy manièr orianté, pousé lo maloya. Mé nou la komans aprann maloya avèk moin, mon vié bopèr, nou la renouvlé, dé bèl-sèr, épi lo bofrèr, ansuit in kouzin. Mé nou la ropri lo maloya konmsa.